570 кило ала. Тахмин. На глазах. Кани. Точно утмы загала, 570 кило яна. Я 700 кило, 750 кило да сам была ворада. Ой, я могу было нашим. Дрова за, бляр, мал дрова за. Юрди, юрпатче. 733 деме? А, 700-ден зият келад, 700 кило, 750 килонын арасында келад дедим. Тошнын арасында келди да. Бизде болча бряд чыктыз ге. Мен агылам, бамды. Чаңа караңлар агыла. Зор чаң. Ичинде бирисизлер, көздөн мимаслар, агыздан бурундан мимбирисизлер, мал базарда. Ассаламу алейкум, хурматтуу юртташлар. Жакшы ниетте мебель аламанда жүргөн юртташтарыбыз болсо, Хива центриндеги Алишер мебелини, мебелдерин тавсия кылабыз. Ар кыл түрдөгү мебелдер бар. Спальнилар бар, отдельный спальнилар, шкафлар бар, прихожкалар бар, кухонный гарнитурлар бар. Нау мебель кыдырсаңыз да, тап берерлер, Худо кааласа. Заказной десеңиз да, заказной ам иштеп берерлер. Жакшы ниетте мебель аламанда жүргөн юртташтарыбызга Алишер мебелинин мебелдерин тавсия кылабыз. Адреси караңлар агалар. Хива центри Хивадан, кругдан 02 тарафа айланып келесиз да, почта тарафа. Биян тарафта почтанын сааты көрүнүп турду. Агала, бир лайк басып бериңер, бедай жана катта маалда бар, соода караңлар. 60-тан живой весине. Живой весин 58 58 000 сомдан 10 кило скидка болуп турдулар. Шаппатны. Икиси бирдей адам. Алган бир зат да. Мазасына сатып. Бу хам жана бир 550-580 арасында. Беш жүз жетимиш эки ми? Өтүп баштады. 10 кило, 10 кило катты. Жакшы да, 5 кило ала бериң, болот ушу айдын болот. Алланын бергени болот го ага. Ар жагы халал болгону. Халал баласы го ага. Жок, сен ам халал болсоң го, эле бир 10 кило. Бакып бакып педалани. Бир челек сууун 10 кило чыкты го, бир челек суу. Эч жоомун. Bir çelek su içirip durmayın. Yok ağır ağır malı gelmiş kendine. Çeşe 5 set oldu malı gelmiş kendine. Geldi ki burindi. Assalamu alaikum, hürmetli yurttaşlar. Kanalımıza abunasılar. Urganch Gaybu mal bazarındamız. 28 iyul. Bazarını gördünüz mü? Çanga karanla. Şimdi maske takmasa bu muydu? Kettökizlendir. Navlarını jivoy savdala. Tarazıdan. Нече само барыл турту хамасыны көрүп чыкканбыз. Аса кеттик, лайк не яддан чыкмасын, каналымызда подписаться яддан чыкмасын. Кеттик. Эне агала беде лимузини зор чыкты. Жан узактан бир көрөмүз, неден ичип мал турганын бир көрүп алабыз да, янына барып айланып чыкканбыз. Халаса нархларын сорап чыкканбыз. Бир тарапта лакка букала бар беле. 4 дана. Айна. Буланын саудасы болуп турат азыр. Эле шуфат кассам мал көрүп. Сауда басланды бу беде. Мына беде эмне эстейм аламы? Швед.
Лимузин дуршини гердиз ла. Сойша дейми? Ничеден башлайадыр сауда энди? Шурат кассап сауда башлаптык. Сойша мы? Ничеден? 87 кило. 80 мий сом нам? Лаккам алла була ала. Шурат кассап, фарман. Сіз жақсымы? Сіз. Нешеден бастадыңыз бұны енді? Сойша 80. Сойша 80? Нәлсі басып кеткен нәрселері бар ма? 7 кило қайтты. 7 кило. Сойша. 7 кило скидка билан сораптылар ана. 7 килоны кайтадылар да. Чыккан гөштен 80 миң сомна. Маллара кеп жок. Сен өз малла. Лакка малла. Сейчас бир айланып келер экен. Башка малланы көрүп келер, лимузинни көрүп келер экен. Бир да бир месси бар экен зоору. Нече сом бу? 45 миллион. Жанугар. Кырк беш миллион деди. Нече диш болду бу? Нече диш болду? Эки диш болду. Нече сорид ламу сода болдум? Сода болмадым али. Бойна караңлар эй. Бойна яма илле экен. Яхшы гапыр. Тфалам, тфалам дали. Кан. Салам алейкум, ассалам алейкум. Сауда болатырмы? Нече? 43. А, жоя мы. 43 миң сомна. 43 миң сомна живойна. Еттік лимузинді көріп келәлі. Лимузинді егес қаным ұн ұста? Егес қаным? Яшыл. Яшыл лимузин сізді кімі? Салам алейкум. Неше сом екен? Неше сом екен? 55 миллион. 55 миллион екен. Қараңла. Дүмбе кеткен көп яна. Бір ана шығып кеткен ғой. Жаны барды. Сатылды ма бұл? Лимузин сатылды ма дай? Неше болды? Кеме Шұқырат қасап алды ма оны? Кіме бәрдің дейсіз? Жабапты бұл. Қаны, қаны, салам алейкум. Қарма? Неше болды? Салдыңыз мұны? 86 мың есі ойша. 86 мың сомынан көші. Скидке, пикетке бағам? 7 кило бұғаны. 7 кило скидке бағам. Ерім бейін мұны көлсе бәр әлі? Өлчеміз екен мұны әлі. Алды бұны. Бір ан тарап. 86 мың сомынан. Göğüştü ne dedi lan? Neçe kilo koydunuz? Ya ölçediniz mi siz? Ölçemeye lan. Neçe kilo geledik? Şimdi siz bak. Tak tak. Bakıp tak minnet bir yansı takır. Terazi bile lan. Bu neçe diş? Neçe diş buldu dayı? İki ilden ziyad bakıldı. Dişin çap oldu, yaşın çap oldu. İki dişten ziyad. İki dişten ziyad. Şimdi tört dişti. Mala gel yok engelli ki. Çekil'e gel adayken bu canı var. Bu
Bu canavar. Boyuna kadar var. İkili işten öttü diye lak o. Ölçümüz eken bunadır. Ölçemek adam gelse çakırtık falan. Gap yok lakin mola. Hoş ha, bir an tarafta hazır ne var adı? Angus var adı, şundan bir göremiz. Çık oldu, satıldı mı eken bu? Yok. Selamun aleyküm. Niçay tuttular bunu bize? Bilim he. Niçay oldu bu yaşlı? Niçay oldu, satıldı mı? Neçe sum aytılış bunu? 50 milyon. 50 milyon ege. 50 milyon dediler, bunu 55 milyon dediler. Bakalım bunu arkalarını görelim. Ha. İki eken bu canavarla. Selamun aleyküm oğlum. Ne çözüm eken bu? İkisi bir zayda mı ki yapılan? Aa. Ondan var bir sana, limuzinem var. Yaşırlı, ne çözüm oldu bu lan Angus'la? Sizinki mi? Olsun. Ne çözüm ettiniz bu lan? Bu 50, argın 45 lan. Yani 45 kişi kenarı, bu 50 milyon. O limuzinem bir zayda mı bu? Olsun sen kim edin? Yok, bir zayda ne var? Bir antara. Üçsü bir zayda diyecek. Hoş. Ne oldu biz taraziye gittik. Ben 687-700 götürdüm lan. Çekil'e gördüyüz bu da herhalde. Yok, 750 içtim bu. 700'den ziyadırak. Ben 700'den. 700'den ziyadırak geldim. Bu da yaramam 700'den ziyad dedi. Yani kişiye bulanlar oldu. Bana 710 dedi. 700'den geldim. 700'den ziyad bu. Ben şu 680-700 gördüm. 700 kilo. 750 kilo desem bola var hadi. 700 kilo, 750 kilo yakalap barışı mümkün. İş kılıp 700'den ziyad. Karaç. Bahadır Hanım'ın kimi? Dur. Oy, ama o bir adam şunu. Bahadır Hanım'ın beni uyuyacak. Drogaz ağabey, bir yarım mal drogaz ağabey. Gördü. Gör patça. 733 değil mi? Haa, 700'den ziyaret geledi. 700 kilo, 750 kilonun arasında geledi dedim. Toşni arasında geldi lan. Bizimize ölçe ölçe buraya çıktınız ya. Yakup. Soyuşa 86 bin somdan dediler. 7 kilo skit kesi bari gel. Kaçar ne oldu? Kısır sigir. Geldim. Kısır. Kısır mı ekim? Kısır mı bu? Hemen alacak. Kısır o. On altıda sonra tuttula değil mi? 428 mi? 428. 16 milyon dedi lan bunu. Sonra tuttu dedim ya. Aldı lan. Ha, 16 milyon mu oldu? 428 kilo.
Хоп, яхшы, кейін. Местималны гиганты бейдағыла. Чесамайген бұл ке? Чесамайген бұл? 38 миллион. Сорадылам, сода болды. 30-31 миллион сорал. Мессини кәтті сағына, бойларына қаранла, бәлент бойы. Бір 65 келе дағыла, бәлент неке. Қарын, таразы кемал келді. Сатылды ма ағы бұл? Сатылды ма? Сәй елді. Нече сом болды бұл аға? Нече сом болды? 44-тен ау келі. 44-тен жоу өйесі нә? 8-кіл ау дейінді бұл 400... 12-13 кіл. 413 кіл ай кен. 413 кіл айды. Құрсақ қасы ақа? Әрі қырақа. 413 кіл ай кен. Хоп. Қаны, ене саудаланы көр әл қаны. Ағала. Бір лайк бәс бәріңгәлі, бедай ген әкетті малла бара, сауда қыраңлайына. 60-тан, жуы бесіне. Жуы бесіне алмыш. 58 кілас кетке. 58 миссионнан 10 кілас кетке бұл тұрттыла. Шаппатны. Икісі бірді әдем? Ауынан бәзетті. Мазасқа шаппатны. Bastıla kıvana. 58'den gitti. Oy. 58'den bir skitçe mi alalım? Tamam uşağı kare kaç. 8 oldu mu 58? 60. Ha, 60 buldu mu? Hani ya bana bak. Evet. 60'tan. Bir sıra ya ikisi mi? Şey. Бірісі әген, шуны, 60 миллионнан дейді лағыла, жиу өбесіне. Скитке бағым бұндағы? Еу, без скитке. Без скитке. Жаны бар. Чекелі дәкен бағыла. Чекелі дәкен. Кәсіл. Кәттім ал дейкен. Кәттім ал бұны айтышта ойнашып болмайды. 920-30 кілала келіп барамай кен бұл. 900 кіла, 920-30 кіла арасында келі. Kulunu ver işte dedi. Kulunu ver. Uzat ver. Allah. 949. 870 yıla. Ne yapalım işte bunu. 870 yıla geldi. Kilo. 60 milyonla. Yine ağla bir anda çana karanla ağla zor çan. İçinde bir izlerine gözden bir masla ağızdan burnundan bir izlerine bu mal pazarda. Çap oldu bu yaşlı. Proverke mi? Çanam zor bulup tuttayın. Mal pazar zor, dakşat. Proverke dedi. Çekil ha.
570 кило ала. Тахмин. На глазах. Кани. Точно утром загала, 570 кило я на. Ишан. Ал проверки да дала, блин, мне бахаса не ала. Мангусты очень лазер, да? Куда хакка? Тарас да не görme айт вада. Gördün mü ya? Yok yok. Учет тангус мы? Ничего сам был, да, гала шатал мы. Ой, живой нема? Живой весь на 53 сомнан 855. 870 кэч тур. 860 кэч. 60. 860. 860 кило. 53 сомнан живой. Скидка, скидка, бака. 53 мин сомнан кетти. Живой вес. 8. Не ала, беда таразыга барады. Сода пишти ма агала? Нече болду бу? 45 мин сомнан живой весен. Скидка, скидка демажла бар мы? 5 кило скидка бар. Калма. Нече кило бу? 550-580 arasında. Evet. 572 mi? Tamam. 580 ekan. Yok git. 572 kiloğunu gördük ahırı. Чекаси тут сэр барак тут ке? Иесі görсене. Иесі görсене. 4. 5. 4. 4. 3. 4. 6. 7. 5. 4. 4. 4. 4. 4. 4. 74. 574 кило geldi. Yürü. 574 кило. 45 мин сомна живой весіне. Bu ne oldu ki? Messi. Ayağı şutum onu. Satıldı mı? Bakan içi buldu bu. Satılmadı mı? 530 kilo değil. 530 kilo. Nice son buldu bu ağa? Nice buldu? 20 oldu, 20. 20 milyon oldu. Ne dediler? 465 kilo mu? 465 kilo, kapat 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 kapat. 5 kilo, gel. 465 kilo, canım aynen. 465 kilo gel kurmalı. Aa, 20 bey. 465 kilo geldi tuttu. Nice son buldu bakan? Nice buldu? Nice buldu bu sen? 42 mi son mu? 100 kem 22 oldu dediler. İşini sonra topla lan. 100 kem 22.
21 milyon 900 bolada ekan shunda. Ikkisining boylari biri 35 kilo balandlik. Biri 40. Ayib bilma xudoy, bol medasi. Yaxshi bir somak qilaman, bol dana. 500 bo'lsa ketaman, qarab ketib qolaman. Olib tamam. Bo'ling, tamam, buzing berdim, medasi turmasin. Barasi. Qaydan ko'ray. Argun o'lchimiz keyin adam deya natiksiz. Aga urun tamam. Razı olun yok medeles. Razı sereme. Bir sıra kanma tamam. Doğrusun lan razı. Aga canım razı olun. Tamam. Razı basam muhane yaksın. Bunun kılasını bana getirin gelin. 50 lira bir çıkan kuru. Bunun netmen medeles. Sormak gerek bir de o sen soruydu o. Bunun tamam. Kırmay sonra oturmayın yarın beni. Nayip bilinmen değil ben doğrusu. Aga canım ben medeles verdim medeles verdim. Bana bir nesil damışı gerek. Yaksı ben nayip bilin var yanında. Olsa alamam. 80 bin geç tuttu. Ziyat tutsa çet kemiş miydi? Yok yok bu da evelen var. Bu sin veren oldu. Gelişkey. Oldu bu sin. Gelişkey zaten var. Ağam çakır ben. Hanım. Neydi o? 822 oldu ana. Bana gelin. Bu yatkan Angus kimdi ki? Yanı çatı mı yanı? Sodana buzun. Yok buzun lan sodana buzun. Ben ki tamam. Ha Angus. Angus kimdi ki yanı baba? Yaxşı. Bir an tarafta. Oho, assalamu aleyküm. Harmanlar, bağımızlar ey. Sağ ol, yaxşı mı? Yok, alıp gittiniz ha bu. Var baba bu. Hani? Bu mallar sizlerinki mi? Vay bu, kanı kanı. Bu ne bu ensesine navu saldınız la bunu? Ha vitamin C. Ya küncara salıp kopmuş la bir yere. Vay vay vay. Canım ne aynen. Oh, Daniel'a sonra tutmuş bulanı. İçeden. 50 milyon oyuncular. Her birinde 10 kilodan sıkıntı 50 bin sonuna jivobiyesine sonra tutulayım. Jivobiyesleri. Jivobiyesleri küçerdiğinizde de aynıydı ya. Az mı az? 50 bin sonuna. Mallara gap yok eken değilim bunlara. Bu kaysi paroda gemen sıkpindi. Hayran bulduk lan bana. Şarale diye var ya tam barat bular okşuydun. Mokres. Taza moda dinle. Ne? Taza paroda. Yengi model, yengi paroda. Kanın çadana babiden lazım. Törtüsü mü? Ha Daniel'a çettiyiz bunu. Şirin yap bunu. Sen alacaksın 10 kilo 10 kilo üstüne gelişim. 10 kilodan. Ne yapalım? Maşının üstünde soda. Elli misyonlar jövbesine. Vurun kanım maşında soldan görer maşının üstünde soldan çıkıyor adam ya. Azanla ait bir memem maske mem gözettim inan dedim zor dedim mal pazar dedim. Bazarda yürüp bu mide. Bir indi mal bula. Sel patırda beredi. Git edin çakın. Ne alabereyim siz? Aynı gözü katıp veremez size. 9 gram düşün sen o. Şedi. Şedi. Mal. Ağzı bağ mı? Neresi? Oylağandan bağ mı? Doğru bir. Herkes 20 kilo 30 lira çamur taşıdı şu mal. Yaşı 49 gram veresem. Neden vereyim? Oldu. Yerden aldım 10 kilo 10 kilo silo. Sıra kop gelir. Sıra kop gelir. Sıra kop gelir. Çalek. Olsun. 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 Olsun
niyet emez. Siz de soğudanı pişirip durun ben gelem abi. Bu kimdi mal ağla? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm bratım. Kalaysız. Selamun aleyküm. Sizin kim bu? Murat. Ne çabuk yatır bu? 50'den 20 kilo. 50 min somdan 20 kilo skitçe bile. Malın duruşunu, aytılışını ne çesem ağla? Aytılışını aytmadım. Ölçesiz o. He, ölçeşem. Yani, yakış. Boyuna karanla malına, ey. Bir 70 mi, 75 mi? Şunun ingele deyken bunu, boyu. Kettelikine karanla bunu. Şivit bilen ne o? Simental mı bu? Hey. Bu kaysı şivit bilen simental mı baba? Şivit. Şivit bilen simental aralar. Canavar gigant bol kitkene geldi kim bu? Ne gepki? Bazı anam ait bu çengibi attı mı? Bir daş tasarlı. Fildim bol kitkene. Ben gen aytamız bana. Gen yakı bir aytamız. Düşün bana çanga. Çanga düşün kiprikleri izin. Kiprikleri izin saçınız çangını gözetin. Ya buradan maskede. Ha, bir anda merem maskede yine. Çanga kadar bu çanga. Çanga. Çangdim yaman mı oturttu. 80 bin son buldular dedik ki bize. Hı hı. 40 bin ne? 40 bin. Ne çamal var böyle şimdi? Ha? Bazarda değil mi? Ha, bazarda mı? Bazar. Ha, bu abi. Ha, bu abi. Ustam bilmezse kalan, ustam kitap kurulu olur. Ben kendime kalkı çayını oldum. Ne gel usta, ben maşinem girerdi sen. Kırsı kırsı. Tamam, hadi. Yaşı mısın sağ olsun. Rahmet, var mı? Ay tutmaz kanım be. Ay şunu tolu kaytada adam yok. Ben ne oldu ki bu? Ne oldu ki? Ne oldu? Ne oldu hala? 704 kilo geldin. 300 mi oldu? 50 mi? 50 bin ne? Büyün şampiyon boha 50 bin bol tuttu hala. Taraziye. Bu kimdi ki usta? Soda bu yatırım. Bu göç ne çesem akala? Selam aleyküm. Ne çabuk yatır bu göç? 45 solada 45. Hava yaksın siz. Karman. Karman. Jivoya 45. Dike 30 bin on son ben. Jivoya 45 mi son lan? Dikine 30 bin son. 30 milyon dikine. He 47 bosa barca yekalla. Jivoya sana. Göç. Sıfet mi? YouTube kanalı. Sıfet? Sıfet doğru. Yok. Yok sağ ol. 46'dan 10 kilo bu. Ana. Dur. Bak. Ben. 46'dan 10 kilo. Mazalı göğüs satalım. Bu şapa durgan sen zerret aladı mı? He? Şapa durgan sen zerret aladı mı? Dursun mu? Şapa durgan sen zerret aladı dedi Burak. Bunu teyinde kız mena yatıp 48 mi sondan bu sefer hemen dediler ki. Sizden azgına haylansak buladım. Şunlara in ey. Davay bir haycılık kılman urun. Al ver de. 46 10 kilo. Şunda da bir yerin değil mi? Razı o. Allah. Yine aytkanım. Hı hı. Çık bir de bir yüzüm aittim oğlum bir adım gidip. Yok. Siz işte. Ben değil. Hop ben sizden Jivoya sorattım mı? Dikene soramadım mı? 46 bin kilo. Jivoya sorasanız ağam. Gitsin. Buladan tipi attın sen benim bir öyle çok gitmem. Tamam. Geçim gerek. Doğay. Yok, bunu çet yap. Ya ben şu motor dedim ya. Ben size ziyadı size basın. Hey, ziyadı size size basın. Bu tonla gay. Ben 40 bin on sana koyayım. Gel o sen yedin Mert Ali ipi. Çok sen dur sen sağ ol bilemem. Çet sağ ol. Bana 48 damaza 48 damaza bir iş kasıp kesmem bir yere ben. 47 de
sen kinala da buraya satmayacak yoksun. Ya benim hiç satmadan ekrem aldım. Kina soyalım. Soyup al. Soyalım. Soyup al. Yani savdanın arasındaki fark bak bu beyde. Bir aylam keseken bola var adı okşu değerli. Mal zor eken tüfelim de. Ben getirelim ben pişireyim lakı bunu. Ay yine bosa reklama tüperemiz akın o meyna etmetemiz. Yok mal yine bosa değil mi? Yaxşı. Soda pişmeyecek. Şimdi bir anda Daniel Kasap sodası bol yazır bir an tarafta. Uğrayın şapatını. Hayli pişmedi mi sola? Cevap oldu şunda. Kendini skit gibi ötüp başladınız. 10 kilo 10 kilo kaçtı. Yakışın 5 kilo ala verin. Bu oladı şu aynı yol aldı. Allah'ına ver yani bu oladı bu arada. Arayalım halal bu onu. Halal bala su ağa. Ya sen hem halal basan gül öyle bir 10 kilo. Bak bak pedal alayım. Bir çelek suyun 10 kilo çıkardı ki. Bir çelek su. Hiç zaman. Bir çelek su içir dur. Bu kadar alın mı aldı gelmiş kendine. Çeşe 5 sen oldu mu aldı gelmiş kendine. Geldi ki. Burayım de. Bir dakika. Bir çelek. Danla asıl ne işin var? Asıl ne işin var? Bu ikisi mi? Malın zoru ikisi hem ağa. Kolam zoru tuttu, elle minden yoktu. Sana bu günün yetim, boşa günün kumda. Bölesin de tamam. Ne ona? 10 kilo dedim ya, böleşik olmaz biz de. O 20 idi, ortadan böleştik ki. Bunu etmeyin. Ağzı kim 10 kilo üstünde düştü ki, böylesin de 10 kilo üstünde. Yok 20 kilo üstünde, 5 kilo üstünde. 20 kilo üstünde. Şu ortasında 10 kilo üstünde. Kaç kuşsuz? Bilmiyorum ya, azap veresin. Dondum azap veresin. Ben sen onda... Üçüm benim de onda. Bana öptüm ya Uzi. Bana öptüm ya Uzi. Danla. Verdi mi şimdi indi? 50 min insanla 10 kilo 10 kilo skit kebilen sonra tuttum. Oldu. 50 min insanla şu oyun ama. Skit ke pikit ke 10 kilo skit ke. Hay canavar. Ya göstereceğimiz boy Belent bu. Ya bu Belent'te duruyordum ya Belent. Bu şey 65-70 gelir hein. Ha o Daniel Kasap mı soda tuttuk onu çabaldı. 622 kilo geldi. Ben bunu görelim hani. Argısı 622 geldi. 800'e karab para mı? Neçe? 920. 920 mi? Çeşu oy mu? Ay canavar. Yaşıl meşe de tüperin. Dokuz yirmi kilo yaptı. Şundan ha. Elli misyonlan. Saplizde 910 kilo. 10 kilo skitçesi var yani.
Niçe boldu, niçe boldu, en yerine geldi. Niçe boldu ama? 21,5 milyon. Lakin. Evet, Daniel kasap mı savdası pişti bir deyin ha. Niçe boldu Daniel'a? Niçe boldu şunda? 50'den mi? Niçe kilaş? 10 kilaş kitçe sorup duradı mı? Her birinde? Yine şunda 10 kilo 10 kilodan her kasında kitçe bu. İkisini aldım mı şunda? İkisi gitti mi şundan? İkisi. Hava ikisi gitti. Daniel'a? Nasıl şey oldu bu şunda? 50 somdan 10 kilo sikikken mi? 50'den 10 kilo 10 kilo var. Her birinde? Hı. Çekil ha gel edeyken bu indi. Şuna gel edeyken şu bu ya. Ben bana 560, 560, 580 arasında gelir. Ya bu belgesel selket tarak deyin. Bu selket tarak deyin. Buna nispeten diyor. Yani şu ikisi birdaydı. Gitti. Taraziye bari inçen içen para da kendi bu. Yürümeyecek kal. Şunda 677'den 600'den sel kemrak geldi. 670 680 570 580 arasında. Hıvadan beri Hoşnut Bek bilen Kemaleddin ağalarım Allah yine. 579 mı? Şunda 582 kilo. 570-80 arasında gelirdi adam. 2 kilo sel kemat. 50 milyondan 10 kilo skitki. 572 kilonu 50 milyondan giresler şimdi. Kalkülatora. Şimdi nafı geldi çıkadı. Git. İkisi bir zayda az. Yine bir sene de çemiz sola kalırsa. Daniel kasabı olgan ikinci mal bir de. Ağabeyinler mallarını aldılar. Hoşnut Bek Kemal Adi. Ağabeyler şunun gibi videomuzun yekiliğimiz. Bu da kalırsa. Koldan gelince görsettik. Hata kemçeliklerimiz olsa uzur soruyumuz. Videomuzu like basıp kardeş çekilip kanalımıza abone olup koyuşu unutmayla. Hemen işlerine ahmet diliyemiz. Kendi videolarda görüşmek için. Sağ olun, selamet olun. Çabuldu bu ağalan, çabuldu. 23. 23 milyon bu oldu. Ne çekiler geldi bu ağa? Ne çekiler geldi? 535. 535 yıla.